Алықьса Ашәба ихьӡ зху Тҟәарчалтәи ахәбатәи абжьара школ аҟны ихыркәшахеит аанда аԥсахразы аусурақәа. Иҳәатәуп, уаанӡатәи аанда 30 шықәса инареиҳаны ишахыҵуаз, акыргьы ԥхасҭахахьан, аха ҿаргьы аҽаԥсаххьан. Ашкол аиҳабыра жәлар реизара адепутат Беслан Емрыхәба аҳәара ирҭеит аанда аԥсахраҿы адгылара риҭарц. Ареспубликатә биуџьет аҟынтәи 2 миллион мааҭ инареиҳаны аԥара азоужьын аанда ҿыц аҟаҵаразы. Иҟаҵоу зынӡа ирацәамзаргьы ауеит, аха иахьа ианубаалартә иҟоуп. Иара уи еиԥш наҟ хәыҷык унаскьар, иубоит, хәыҷык ихьысҳан иоуп. Уигьы нас ҳгәы иҭоуп, ԥхьаҟа ԥшӡала нас иара ҳбиуџьет аганахьала ҳаиқәшәаны егьин ҳҟалар, уигьы аусурақәа аҵыхәтәанӡа инагӡаны хәыҷык асахьа аҭан иааҳҵап иара ашкол ахаҭагьы, есышықәса, нас, ацхыраара аҳҭоит, ара иара ақалақь ахада Исидор Шьалодиа-иԥагьы, нас, ацхыраара иҭоит, иумҳәар алшаӡом, иахьа аҳәынҭқарра амчраҿы иҟоу даара ацхыраара ду ҳарҭоит, аиаша азыҳәан. Убри аҟынтә, нас, абыржә унаԥшы-ааԥшыр, иара амҩагьы ара цәгьала иҟоуп, абыржә аицәажәарақәагьы мҩаԥаҳгоит, абри амҩа аҵыхәа инаркны, аха аҟынӡа абас акатран ықәҵаны хәыҷык аҭагылазаашьа еиӷьны иҟалартә еиԥш, ашкол хәыҷқәа анаауа ргәалаҟазаара бзиартә еиԥш, ари уааины уанахәаԥшуа, аанда шыҟоу, иара ашкол ахаҭа аҭагылазаашьа шыҟоу ануба, аҭаацәа ианырбалак, арҵаҩцәа ыҟоуп, аус руеит, ргәы камыжьӡакәа, хәыҷык еиӷьхап ҳәоуп абри зегьы-зегь зыҟаҳҵо ҳарҭ ҳаз. Аргыларатә гәыԥ аиҳабы Вианор Ҭорҭиа еиҭеиҳәеит ашкол аанда ҿыц ашьақәыргыларазы имаҷымкәа аусқәа шымҩаԥгаз. Аанда ашьақәыргылара, иара афундамент аҭарҭәара, асетка ықәыргылара иаԥхьа иқәгылоу, ирбганы ҿыц иҟаҵаны, аихатә столбақәа арсны иҭарҭәаны ҿыц ақәыргылара уи иара адирекциа ашкол иҳаҳәеит, иара абри ҟашәҵа ҳәа убыс иҟаҳҵеит. Иахьынӡалшо 240 метра бжьоуп, абас аиҩкаара, аҭарҭәара нахьхьи инаркны абранӡа, рымчала, аҳәынҭқар рымчала иахьа хәыҷык аԥшрак ауртә еиԥш, ашкол аҭагылазаашьа аҳҭеит. Тҟәарчалтәи ахәбатәи абжьара ашкол аиҳабы Фатима Гогәуаԥҳа инаҵшьны иазгәалҭеит ашкол аанда аԥсахра акыр шықәса ишазыԥшыз, уажәшьҭа ахыбра ахаҿрагьы аҽаԥсахит, лҳәеит лара. Ашкол аҿы иҳамоуп иахьа 60-ҩык ахәыҷқәа, иара ҳабла школ ҳәа иԥхьаӡоуп, зегь раԥхьаӡа иаатыз школуп. Ара иара аандатәы ҳалацәажәозар, проблемақәа ҳаманы иажәхьан аанда, аҳәара ҟаҳҵеит Емырхәба Беслан Енвер-иԥа иахь, иҭабуп идуӡӡан ахаҵгылара ахьҳарҭаз. Изеиԥшу иахьа аҭагылазаашьа шәышкол аҿы, ҳахьахәаԥшуа хәҭак аиҭашьақәыргылара аусурақәа мҩаԥгоуп, ахәҭак аҿы. Хәҭак аҿы, абри ижәбо абрахьтәи аган ахәҭак, хԥа-ԥшьба кабинет аҵаӡам, егьи зегьы-зегь ус иҟаҵоуп, акабинетқәа зегьы иара ашкол. Ахәыҷқәа акласстә уадақәа рызхома, нас? Ааи, ирызхо. Тҟәарчал инхо Зураб Џьынџьал иҳәеит ахәбатәи абжьаратә школ аҭоурых ду шамоу. Аибашьра ҟалаанӡа аҵара зҵоз рхыԥхьаӡара рацәан, дара реиҳараҩык абџьар шьҭыхны рыԥсадгьыл рыхьчон. Ашкол ахаҭа абрахь аганахьгьы ашәқәа амоуп, абрахьгьы иамоуп ашьҭахь, абрахь ауп. Убри аҟара ҩык ҭан абра ашкол, абарҭ ахԥагьы аадмыртәыкәа ихьӡаӡомызт азы, аҵәа анаалалак иҩналар иҩныҵра. Убысҟан ирацәан. 49-ҩык абри ашкол иалгаз аҵеицәа рхы ақәырҵеит ҳаибашьра. Убарҭ рахьынтәи хҩык Аԥсны афырхацәа ҳәа ахьӡ ранашьоуп. Иашоуп, уажәы нас аанда ԥшӡаӡа иҟарҵеит, иԥшӡоу мап ацәукыр уи хәарҭам, иҟаша уҳәароуп. Аҵарадырра аинфраструктура арҿиара аҳәаақәа ирҭагӡаны ас еиԥш аусурақәа мҩаԥыргоит ареспублика араионқәа зегьы рҟны, атәыла ахада Аслан Бжьаниа инапынҵа инақәыршәаны. Атәыла анапхгара рганахьала асоциалтә проектқәа адгылара рзыҟаҵара ихадоу хырхарҭаны иаанхоит аҵарадырра аусбарҭақәа реиҭашьақәыргылараҿы. Алика Царшьԥҳа, Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.